Il était une fois un petit oiseau prénommé Léo. Léo avait 2 frères, Bastien et Pierre. La vie était douce pour les 3 oisillons. Ils passaient leur journée entière à siffloter dans le nid douillet confectionné avec amour par leurs parents. En quête d'aventure, ils grimpèrent sur le bord du nid pour contempler la terre tout en bas. Pierre voulut effrayer ses frères et fit mine de sauter. Il déploya grand ses petites ailes, prit une bonne respiration, mais au dernier moment fit volte-face. Bastien, lui, décida d'aller plus loin. Poitrail bombé, bec en l'air, il sauta sur la branche à côté du nid. C'était au tour de Léo. D'un pas assuré, il partit à l'assaut de la paroi. Une fois en haut, il regarda en bas. Ses plumes devinrent jaunes, puis blanches, puis vertes. Léo bondit en arrière et ne voulut plus bouger. Pierre et Bastien se demandaient ce qui avait bien pu effrayer leur frère. Y avait-il un horrible animal? Un gros chat, par exemple? Non, rien. Rien que le vide. Mais c'était bien là le problème. Léo avait peur du vide. Un comble pour un oiseau. Bientôt, le baptême de l'air arriva pour Pierre et Bastien et ce fut l'un des plus beaux jours pour les 2 frères et un jour bien triste pour Léo. Une grande fête avait été organisée. Tout le monde félicitait les 2 frères qui virevoltaient dans les airs. Léo, lui, restait à l'écart. De grosses larmes roulaient sur ses plumes. Vint un jour de printemps, Léo entendit un doux chant. Il appela la voix, elle se tut. Le cœur de Léo se mit à battre très fort. Peut-être allait-il enfin avoir un ami. Derrière une branche, une silhouette se dessina. Un beau bec, puis 2 grands yeux apparurent. Oh, qu'est-ce qu'elle était belle! Elle vola jusqu'à lui. « Bonjour, je m'appelle Léa. Et toi, tu dois être Léo, n'est-ce pas ?»« Comment le sais-tu » répondit Léo. « Tout le monde te connaît. Tu es celui qui ne sait pas voler. » Léo se sentit bien triste tout d'un coup et enfouit la tête dans ses plumes. Léa le regarda d'un air tout attendri et d'une voix douce lui dit « Ce n'est pas grave, ça viendra. Tu n'es pas prêt, c'est tout. » C'était la première fois que l'on ne se moquait pas de lui. Les 2 oiseaux devinrent très vite inséparables et Léo se mit en tête d'impressionner la jolie Léa. Pour elle, il volerait. Son plan était simple. Pour ne pas avoir peur du vide, il suffisait de fermer les yeux. Il prit donc son élan et sauta, paupières closes. Il sentit son estomac remonter dans sa gorge et un grand courant d'air lisser ses plumes. Il tombait à pic. Sans hésiter, Léa plongea, rattrapa Léo par le bout d'une aile et l'emmena sur une large branche. « Mais tu es fou! Mais qu'est-ce qui t'a pris, voyons? Tu m'as fait une peur bleue !» hurla Léa, le regard encore chargé de colère. Léo ne l'écoutait pas. Il était comme hypnotisé par ses yeux, verts et or. Une nouvelle idée surgit alors, évidente. En ne regardant que les yeux de Léa, il ne verrait pas le vide autour de lui, et ainsi, il volerait. Il proposa l'idée à Léa qui fut d'abord hésitante et puis finit par accepter. Elle décolla alors la première, puis se retourna pour regarder Léo. La gorge serrée, mais bien décidé, Léo plongea son regard dans celui de Léa. Il se mit à agiter ses ailes, doucement d'abord, puis de plus en plus rapidement, et au bout d'un moment, il décolla lui aussi. « Mais Léo, mais tu voles !» dit Léa, toute heureuse. Effectivement, il volait. Et quelques jours plus tard, à son tour, Léo eut droit à une belle fête. Pierre et Bastien étaient ravis de pouvoir enfin jouer avec leurs frères hors du nid. Bien sûr,
Léo avait toujours un peu peur du vide, mais il avait pris confiance. Léa lui avait donné confiance. Léa et ses beaux yeux verts et or. Aujourd'hui, Léo vole seul. Il n'a plus besoin du regard de Léa. Pourquoi, me direz-vous? L'histoire ne le dit pas. Il y a parfois des choses qui ne s'expliquent pas. Léo, l'oiseau qui avait peur du vide, une histoire écrite par Frédéric Agnès. À très bientôt pour de nouvelles histoires.